Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Constitutioneel Hof, sobun gran fiskari di e luku efu wet lin, ala sani bun, luku wantu lin ini den ten di Donald Baka pe den taki den no bun. Granlanti teki koni sabiman na ini anu, sidon makandra nanga den, fu gi den rai nanga info san a tori disi wani taki. 8 fu augustus di psa de, dan den teki a besroiti dati hesi nanga gaw a tapu a kabinet fu wi presidenti. Na kon makandra disi dan presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga teki presi presidenti masra Ronnie Brunswijk boi gi den ede kruderi nanga makandra. Afkati fu a orga fu libisma leti nanga tra sma ben de na kon makandra disi tu. A ministeria fu Surdata Fersi nanga Amerkan e brasa densrefi moro tranga na ini stinga. Disi meki den poti anu skrifi ondro wan akruderi. A dokumenti disi sa gi okasi fu den prati info nanga makandra fu feti drogatori, yepi libisma di de na ini nowtu, seti sani kon hesi nanga gaw te tackle e teki Sranan, ma owktu efu sma lasi fu man suku den hesi. Owktu Amerkan sa yepi fu luku den watra fu wi nanga a loktu san e psa. Ini den ten di don na wi baka, dan Granlanti sidon kruderi, luku wegi go wegi kon fa sani don te wi e taki abra safety abra heri kondre. Den teki a dokumenti di ben meki pe sani ben skrifi a papira fa fu seti safety abra heri kondre, di moro fruku ini a yari disi ben pristeri na ini a konferensi di ben go abra a pisi tori disi. Ministri Krishna Mathura fu Surdata Fersi taki a dokumenti disi na wan tumsi prenspari wan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.